UMDC ke Maulai ba te bor patau la ai kuble ya ke yeng ke KHDC ba kala manjur ya ke delimitation committee ne ke jingpia constituency ba je ke Maulai kumba ka select committee kala ong ba umkta bat kumta kala ne kumju lai no tang ya ke maupat ke bala lek no sha maukhat pentorum kra MDC constituency. Habai de bat kajing pia ya kamaulai haki art constituency UMDC ulong ba ha kajing shisha la kwa ba kamaulai kan long bit kawai hinrei inda la wanra ya ka amendment jong ka kernet ka bahinriu hangta kamaulai kan mi art li constituency ulong ba ya ka MDC election nya kunhi na ka party NPP na ba umlap daw ban keno wat ba ula sha keno ne ba ka party kala sha keno hinrei kimdon pat ki sebut ki bala ban pin shisha pat to kamaulai constituency mendapat rekomendasi ban ketika si pemerintah nak liang ke house kita pas amendment ban video delimitation di tip baik-baik jika harus mulai konsensus yang nut atau mulai kena tentu ketika session mutasi dia pas ke house kemulai entah kalau minta kemudian ya kamu pat kila pelat maka pok mulai konsensus. Aku beli ya kan, terus nong mulai moro, bahasa India ban, yawan lang nampak ban kerpat ya kan, select committee bahkan benek mulai aku magade ban nong ni, dek magalong mata ka palong ta ban aku beli ru ya kita ba jangka mopat konsensi mah, kalau lakin anu medon mata su ini kapan sawan ru, ini kelajit dengan di sansan berleno, nah aku beli ti nampak taru, bangit skema konsensi buat mai, yo jadi sekali kembang makin tajuk. Yang berkumpul no buat ini, kamulai kuma PE kuma kete bika konsensi joko MLA makani, mengelak makani ka last makani ka dan sampulai hajar tam, sementara ka terakan tam kendiak, maka marpak ladon sistem tam, ke ini kendala prepare electoral rule jangka coba komen tak kan sistem ke proses men prepare electoral rule ke kuma kecil ini nang tu sedang di bancaweng no, bamdai di bentaban terbuat hani. Kalau banwan hikai sampo hajar tambet jong kesnong mulai. Isya menakan dia kumba KI nak liang ka sarkar kami kalau persang ban warna itu amendment jong schedule. But lada kawan ketika amendment schedule kemakin ai extra seat mo. Tekaladon ka jing perkat nak liang jong sarkar jela bat makan diskonsel ba ya kemulai lah di ban pia artili hi constancy. Tetakadau nama pa kampat wan ka amendment. Di ngikwa pat ngikum nong mulai ngidan kencing anut maka mulai kan day penong impact wala rakala buon maka nakabut isutu bah te ban penpat ya kemulai kemakalong mentahe kamlong badal kalawan amendment te pelatih kena maka mulai kan wan arti konstitusi raya mentahe kan ne bet kemariban ne te kencing mino ka mopat na konstitusi jungi ro kala kham pendunai kabut dari kadang dan kamu pat kamu kala 6 plus kala ban poisi kisan punyo hajare kamu kalau mata kamu part lalanya tekan nek untuk te kumbangi dan ka majulang hi kamu mulai ke sinong ka ya teli ke wei ti kwa ba kan ka kami section kamu kalong kamu nek untuk bat lawan amendment te kamu pati kana maka mulai ke pihak be konsensi parti NPP kan jingle junga hai kan be mak parti NPP bat nga kai ke banga haru menta kadang nek bagani ka parti ke silong ba ngam idal mahoi kadang kencing sak keno ka jing sak keno atau ke bamla ban batai dan rei ngam I patte kita ki proof ban pen I bakta ka parti ka le sya ki baki keno lara gila ban wara sya kata ka proof baka kata ka parti katan hagi te ki kam gi ba fair baka le bolong persat te ngaro ka kloy lara ka don kata ka jing perkat to pa ban rei ngam I te ngap long rong ba ha ka jing mut perkat junga nam ta bangan abang ekon mo ka bokong sandu ki paj ba ka ban sutu ba hang bede ban marai ka ka par kam de ta ka parti ka de hobri batrai malah robri tray kamu kata ke parti lek silok tak ke uniform mengicu om ini abok tray beri kamu dan sing ban mara tengah iba ngam idan kano kencing abang apet cerum seneng ban ong ba baka parti NPP kamu dei ka parti babiang re abang ipet ni wat tip ki he jongi kil ong tawara kita ki evidence ki proof baka tak parti kalau kopta hado mentang ngam I kesulok tak kencing keno teh nela dengi sim tak kencing keno teh ber parti bamlong sudah akan banyak le mah dan leha bangim I te la kila ban ngara evidence pakadan sya kum kata kajing le nakaliang ka parti jungi tengah kerai ngi haban perkat ASEAN leha bakam dan tengil lam no ngi haban ne bet ngi hab yakun bet
kesong pai ba bat kumangalau menta kajekun kadebe hobri kam deh ke parti maka parti kanum la le la do bri prekam la do bri usman lu yang nak ke parti ru lalu bet lalu la bandi karam kam nantinya dan rela da pibha ka parti karabra lu bri menteri te kam menteri kan sang tar tadi bang pa iya